نحمده ونصلي ونسلم على حبيبه الكريم. أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد في أول كلامنا. اللهم صل على سيدنا محمد في أوسط كلامنا. اللهم صل على سيدنا محمد في آخر كلامنا. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, nou remersie boukou Allah Rabbul Alamin ki finn donn nou tawfik pou akeyir mwa Ramadan. E alhamdulillah, mwa Ramadan, li enn mwa ki li ranpli avek Allah so rahmat, Allah so barakat, Allah so benediksion. Maximum nou bizin fer zefor pou bann moman ki nou pe gagne, nou fer li vinn profitab pou nou. Nou amenn li dan obeisans Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Dan mwa Ramadan, alhamdulillah, nou gard roza, nou fer tilawat Quran, nou fer sadqa, nou fer khayrat, nou fer boukou bon travay. E osi, dan mwa Ramadan, nou fer enn long namaz ki nou apel namaz Tarawih. Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul nou tou bann ibadat. Letan ki nou pe gagne, sirtou dan mwa Ramadan, fer enn tipe sakrifis, profite ek sa bann letan la. Sirtou, fode pa bliye bann namaz ki nou pa'nn resi fer dan ler, bann namaz ki ena kaza, li enn det sa. Li obligatwar lor nou, si ena bann namaz ki nou finn rate, ena bann namaz ki kaza, pli vit ki kapav dan nou lavi, nou bizin ranplas sa bann namaz la. Li enn obligasion lor sak mousalman ki depi dan laz piberte pou akonplir le sink namaz. E sa sink namaz ki Allah inn fer faraz dan so ler. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. San okenn dout, sak namaz finn donn enn ler preskri, enn ler spesial. Kan ler enn namaz finn termine, namaz ki nou lir apre sa, nou apel namaz kaza. Ena fwa arive, nou panse ki pourvi mo'nn fer namaz, mo'nn ranplas tou mo namaz, tanto mo'nn konplet tou bann namaz ki lazourne mo pa'nn resi fer. Pa bliye, kan nou pe fer enn namaz kaza, e si nou pa'nn fer enn namaz dan ler, li enn pese sa. Li enn gouna sa. Parski li faraz lor nou pou nou fer sak namaz dan so ler. E kan nou pe fer kaza, anmemtan, nou bizin fer tawba osi. Parski li neseser pou lir enn namaz kaza avek enn leker repanti. E tawba li akseptab osito ki kaza finn akonplir. Si sinpleman nou fer tawba e nou pa ranplas bann namaz, li pa sifi. E si nou fer tawba, nou fer kaza e anmemtan nou les nou namaz vinn kaza ankor, sa osi li pa bon. Parski tawba so kondision ki nou pa pou repet sa erer la, nou pa pou repet sa gouna la, o Allah, mo pe dimann maaf. Lerla ki tawba koboul dan bargah Allah. Dapre hadis sharif, enn personn ki fer tawba san ki li aret fer gouna, se koumsi li pe fer boufon avek Allah. Lord ki bann banda finn gagne, se pou fer namaz dan so ler. E kan akonplir namaz dan ler, li koni kom ada, e apre ler, li koni kom qaza. Li obligatwar pou fer qaza namaz, e dan namaz, bann namaz ki nou ena pou ranplase, bann namaz ki nou ena pou fer qaza, se bann namaz faraz e witr. Li wajib, parski namaz witr li wajib, vedir tou bann faraz e wajib, nou ena pou fer so qaza. Par kont, sunnat e nafil pena so qaza. Si ler inn fini traverse, nou pa pou kapav benefisie, nou pa pou kapav profite. Sof si finn rat sunnat namaz fajr, e nou pe ranplas namaz fajr, par exanp, azordi so namaz fajr finn vinn qaza, e nou pe ranplas namaz fajr avan zawal. La, nou pou ranplas namaz fajr so de sunnat osi e de faraz. Sa privilez ena selman namaz faraz, namaz fajr. E apar namaz fajr, lezot namaz ki asosie avek li ena bann sunnat, nou pa pou fer qaza. Me si toutfwa arive, namaz zohar, sa kat sunnat ki ena avan faraz, nou pa'nn resi fer e jamaat finn diboute. Apre namaz ki nou'nn fini fer avek jamaat, si ler zohar ankor ena, apre de sunnat de namaz zohar, nou lir sa kat sunnat namaz zohar ki nou pa ti resi fer. Koumsamem zour Jumma, si toutfwa arive kat sunnat, sunnat muakkada ki ena avan namaz Jumma, nou pa'nn resi fer. Alor, kan nou fini fer namaz Jumma so faraz, e namaz Jumma, apre sa nou fer sunnat, pwi nou fer sa kat sunnat ki nou pa ti resi fer avan namaz Jumma. E apar sa, lezot sunnat nafil pa pou ranplase. Pena okenn ler spesial pou ranplas namaz. Ninport kan nou gagn lokazion, nou bizin profite nou fer li. Alor, sof bann ler ki namaz interdi ki nou pa gagn drwa fer, kan soley leve, ler zawal, kan soley kouse. Okenn namaz pa gagn drwa fer dan sa trwa ler la. Nou pa pou kapav fer namaz qaza osi dan sa trwa ler la. Bizin ranplas bann namaz ki finn rate pandan vwayaz dapre le regleman. Par exanp, dan vwayaz, arive nou bann namaz finn vinn qaza e dan vwayaz nou fer qasr. Olie kat faraz, nou fer de faraz. Alor, si bann namaz ki finn qaza dan vwayaz e nou pe ranplas li dan nou lamezon, dan nou landrwa, alor nou pou ranplas selman de rakat, nou pa pou ranplas kat rakat. E si toutfwa arive dan vwayaz, nou pe gagn letan pou nou ranplas nou bann namaz, sa bann namaz ki finn qaza se nou, dan nou landrwa, kan nou pa ti enn vwayazer, e nou pe ranplas li dan vwayaz. Kelkenn kapav panse, dan vwayaz, olie kat faraz, nou fer de faraz, alor mo pe gagn lokazion, mo profite, mo ranplas bann namaz, olie kat faraz, mo fer de faraz. Non. Mazinn bien, dan ki fason namaz finn vinn qaza, ninport kot nou fer, dan vwayaz ou dan lamezon, nou bizin ranplas li parey. Vedir bann namaz ki'nn qaza dan nou landrwa, dan nou lamezon, kan nou pa ti enn vwayazer, nou pe ranplas li dan nou lakaz, nou pou ranplas li konplet, vedir si namaz Zohar so kat faraz, nou pou ranplas kat faraz. E bann namaz ki'nn qaza dan vwayaz, ki nou ti bizin fer de rakat, kan nou pe ranplas li dan nou lakaz, nou pou ranplas li de rakat, pa pou ranplas kat rakat. E kan nou pe ranplas dan vwayaz bann namaz ki ti kaza dan nou lakaz, ki nou ti bizin fer kat faraz, mem ki nou pe ranplas li dan vwayaz, nou pou ranplas li kat rakat. Vedir, namaz kouma li finn kaza, dan ki fason finn kaza, li enn det parey, nou pou bizin ranplas li parey. Vedir, li ti faraz kat rakat, kan nou pe ranplase, nou pou ranplas kat rakat. E kan li ti kaza de rakat, ninport kot nou ranplase, nou pou ranplas de rakat. Alor, so bann namaz ki nou pou ranplase, se namaz Fajar so de faraz, namaz Zohar so kat faraz, namaz Asar so kat faraz, namaz Maghrib so trwa faraz, e namaz Esha so kat faraz plis trwa witr. Sa se bann namaz ki finn kaza, kan nou pe ranplase, nou pou ranplas sa bann namaz la. Si toutfwa arive, kan lapersonn so namaz ti vinn kaza, lapersonn ti kapav lir namaz debout. Li ti an bonn sante, li pa'nn fer namaz, e namaz finn vinn kaza. Me kan li pe ranplase so kaza, li pou kapav fer li debout pou koz de maladi, e li pa pe kapav diboute. Alor, dan tel ka, li permet ranplas an pozision asize. Li avan ti an bonn sante, li pa'nn kapav fer namaz, so namaz finn vinn kaza, me aster kan li pe ranplase, li mazour, li pa kapav fer qiyam, li pa kapav diboute fer namaz. Pa fer nanye, li permet li ranplas so namaz an pozision asize, li akseptab. Li pa wajib, bann namaz kouma mo finn explike, sunnat e nafil pou nou ranplase, pou nou fer kaza. Nou pou ranplas selman bann namaz faraz e witr. Si toutfwa arive, enn personn selman ena mwins ki sis namaz kaza, par exanp, toultan li finn fer namaz, e si arive, trwa ou kat ou sink namaz aswiv finn vinn kaza, sa bann personn apel zot sahibe tartib. Sahibe tartib vedir, tan ki li pa ranplas so bann namaz kaza, so namaz waqti, so namaz aler ki li fer, li pa ariv kot Allah, Allah pa aksepte. Vedir li bizin ranplas so bann namaz kaza ki ena. Me si ariv ki ler bien pe ena, si li fer kaza so namaz waqti pou so ler pou fini ale, alor dan sa ka la, premie toudabor, li fer so namaz waqti e toutswit li fer so namaz ki ena kaza. Me par kont, si enn personn ena plis ki sink namaz, plis ki sis namaz, alor pou li sa ka, sa masla la, li pa aplike. Pli vit ki kapav, nou bizin ranplas nou bann namaz, parski nou pa kone kan, ki moman, ki ler nou lamor kapav zwenn nou. Li enn det sa, pena okenn dout ladan. Nou responsabilite. Premie toudabor, li enn gouna ki nou finn les enn ler namaz ale. Li enn gouna sa. Me shariat obliz lapersonn, premie lokazion ki li gagne dan so lavi, li ranplas bann namaz ki finn kaza, bann namaz ki finn rate. E namaz ki li vinn faraz lor nou kan lapersonn finn gagn so laz piberte. E dapre Islam, enn garson a laz 12 an a 15 an, li fini vinn baligh, li fini gagn so laz piberte. Enn tifi, apartir 9 an a 12 an, li fini gagn so laz piberte. Parski kan finn gagn so laz piberte, li vinn enn obligatwar lor sak mousalman pou koumans akonplir salat, akonplir namaz. Me arive ki nou pa ti konn so linportans, ou nou finn ena neglizans, finn ena bann mankman. Kouma namaz finn vinn faraz, nou pa'nn resi koumans namaz, e li enn devwar, li enn responsabilite de paran met lanfaz lor la. Kouma zanfan pe koumans grandi, montre zot fer namaz, fer zot konpran linportans namaz. Me dan lanfans, kan namaz finn vinn faraz, nou pa'nn resi fer. Me kan Allah Taala finn donn tawfik, nou pe koumans fer namaz. Me sa bann namaz ki apartir laz piberte ki nou pa ti fer, li enn det sa. Nou ena pou ranbours sa det la, nou ena pou ranplas sa bann namaz la. Alor, si ariv kelkenn pa mazinn so laz piberte, li pa kone kan li finn vinn baligh, pou enn om, si li pa rapel so dat, mwa e lane de piberte, alor li konsider li kom etan 12 an. Li bizin donk retir 12 an de so laz pou kalkil so kaza namaz. Par exanp, apartir laz 20 an, li koumans fer namaz regilie. Aster kan li pou ranplas so namaz, se li pou kalkil koumsi si li pa rapel kan li finn gagn so laz piberte, vedir li pou konsider li depi laz 12 an ki li finn gagn so laz piberte. Vedir si la li ena 20 an, li retir 12 an, 8 bann ane ki ena, ki li pa'nn fer namaz, vedir sa 8 an sa namaz, li pou bizin ranplase, 8 bann ane so namaz bizin ranplase. An ka enn dam, si li pa rapel kan li finn gagn so laz piberte, li konsider 9 an kom etan so laz de piberte. Li kalkil so kaza namaz an retiran 9 ane de so laz e osi le nonb de zour de reg ki exanpte li pou li namaz. Vedir an ka enn dam, si li pa rapel kan li finn gagn so laz piberte e li pa finn fer namaz dan sa bann moman kan finn gagn laz piberte, apartir laz 20 an, par exanp, li koumans fer namaz regilie, alor li konsider koumsi namaz finn vinn faraz depi laz 9 an. Alor, otan bann namaz, bann lane, bann mwa, bann zour ki so namaz ena, sak mwa li retir so bann zour reg e li ranplas so bann namaz. Pli vit ki kapav, bizin ranplas namaz, parski nou pa kone kan, ki moman, fode pa panse ki mo pou vinn vie, lerla ki mo pou mor, nou pa kone kan, ki moman nou ler lamor arive. Alor, san tarde, pli vit ki kapav, kouma nou gagn lokazion, nou bizin ranplas nou bann namaz kaza. E alaplas de bann nawafil, sunnate ghair muakkada, li prefer ou ranplas ou bann namaz kaza. Dan bann gran lanwit, pena okenn dout ladan, ena boukou sawab, boukou bann nawafil, so linportans finn mansione, kot nou fer boukou bann nawafil pou bann personn ki ena kaza, bann personn ki ena det, bann namaz kaza, pou zot li meyer. Maximum dan sa bann lanwit la, olie ki met lanfaz lor bann nawafil, zot ranplas so bann namaz kaza, parski sa bann namaz la, nou ena pou donn kont devan Allah. Si toutfwa arive kan ou pe ranplas bann namaz kaza e ou pa'nn gagn lokazion fer bann nawafil, fer dwa avek Allah, gard lespwar avek Allah, ki Allah donn sawab bann nawafil ki pa'nn kapav fer, e inshallah, gard omid, Allah Taala donn ou nafil osi so sawab. Ena malantandi, li totalman li fo ki ena sertenn bann personn panse ki an lizan de rakat kaza-e omri dan bann gran lanwit ou dernie tier dan mwa Ramadan, zot panse li sifi pou ranplas bann namaz ki finn rate. Li konpletman li fo. Li totalman li fo. Se pa vre sa. 10 namaz nou ena kaza, nou pa kapav selman nou fer de rakat e tou bann det inn fini ranplase. Li mal atandi. Konbien namaz nou ena kaza, tou sa bann namaz la, enn par enn, nou pou bizin ranplase. Dan 24 er tan, nou ena total 20 rakat faraz ek wajib. Namaz Fajar so de faraz, namaz Zohar so kat faraz, namaz Asar so kat faraz, namaz Maghrib so trwa faraz, e namaz Esha so kat faraz plis trwa witr. Sa bann namaz la kapav ranplase a ninport kel ler, sof bann ler ki interdi, ki mo'nn deza mansione, leve di soley, ler zawal, kan soley pe kouse, okenn namaz nou pa gagn drwa fer, kaza osi pa kapav fer. Par kont, apar sa trwa ler la, ninport ki ler ou kapav fer namaz kaza, ou kapav ranplas ou bann namaz. E kan ou pe ranplas ou namaz, ou pe deboute pou ou fer kaza, li inportan ki ou mansionn zour e nom di namaz dan niyet. Par exanp, mo pe fer niyet pou namaz Fajar ki mo finn rate an premie pou Allah. Direksion Kaaba Sharif, Allahu Akbar. Ena fwa arive, kelke zour nou finn fer kaza e nou finn bliye konbien kaza nou finn fer, konbien namaz nou finn ranplase. Li bon nou ekrir li pou nou pa bliye. Par exanp, si trwa bann ane so namaz kaza nou ena pou ranplase, nou ekrir sak zour konbien namaz nou fini ranplase e konbien namaz finn reste pou nou ranplase. Parski li enn det sa, pena okenn sime sorti ladan. Nou le, nou pa oule, nou bizin ranbours sa det la. E Allah Taala pe donn lokazion, la ena letan, ou ena lasante, ou pe kapav fer. Tansion ariv tro tar, sa moman so regre li pa pou profitab. Elas, kifer mo pa'nn ranplas bann namaz? Allah Taala dan Quran Majid, wal Furqan Hamid, finn dir, "فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون." Ena wel, pinision wel pou sa bann personn ki fer namaz, me zot fer li avek pares. Wel, li enn tel kalite azab ki Jahannam osi dimann Allah so proteksion kont wel. Sa azab la pou sa bann personn ki fer namaz avek pares, pa fer namaz dan so ler. Sey panse ki selwi ki pa fer mem namaz. Nou ena traka pou tou kiksoz, nou pena traka pou namaz. Nou gagn lokazion, nou gagn letan pou tou kiksoz pou nou lavi. Me nou pena letan pou namaz. Ki premie nou ena pou donn kont devan Allah, se konsernan namaz. Konbien letan li pran? Pou manze, nou ena letan. Pou fer jogging, nou ena letan. Pou nou al gym, nou ena letan. Pou nou al kot nou lafami, nou ena letan. Pou nou al agos, adrwat, nou ena letan. Pou nou get televizion, nou ena letan. Me nou pena letan pou fer namaz. Nou pena letan pou fer ibadat Allah. Kouma nou le ki Allah Taala li kontan nou, Allah Taala desann so rahmat, so barakat, so benediksion? Allah Taala li pa desann azab koumsa mem, li donn nou lokazion, li donn enn dele. تلك حدود الله, ena enn limit, kan insan depas sa limit la, ya la Allah so koler desann. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik, toudabor, nou fer sak namaz dan so ler. Allah Taala donn nou tawfik, si toutfwa arive, bann namaz ki nou finn rate, nou fer tawba e nou donn preferans pli vit ki kapav, tou sa bann namaz la, nou ranplas li. Allah Taala fer koboul, Allah Taala aksepte. جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.